ถึงโรงแรมแล้วนะคะนี่ตัวย่อนะคะนภัสสรบุรณสิรินะคะบนหมอนข้างบนนี้เขียนว่า stand out นะคะอาจจะแบบย้อนแสงนิดนึงนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่ stand out นะมีป้ายลังโคมแล้วก็มีกดไลค์1 อันแล้วก็ที่เจ๋งมากคืออันนี้เราเพิ่งเห็นว่านอกจากรูปของลังโคมแล้วนะคะยังมีรูปเราจากที่ต่างๆนี่คือแบบ recently มากๆเลยนะโอ้ teddy bear เดี๋ยวก่อนกลับเราจะเอาเหล่านี้กลับไปด้วยอันนี้ดูแบบเปรี้ยวมากสำหรับลังโคมมี visor เป็นหมวกแบบนี้กันแดดน่าจะมีกิจกรรมให้เราไปทำกันนะคะดอกไม้สวยมากผลิตภัณฑ์แล้วก็ welcome note นะคะมี many surprises during your stay น้ำหอมที่แม่เราชอบมากเราก็ชอบด้วย l'ABSOLU นะคะอันนี้เป็น l'eau de parfumอันนี้เป็นของใหม่ค่ะที่อยากลองมากเลยเพราะว่ามีคนพูดถึงว่าดีมากนะคะนี่คือ advanced genifique mask เขาบอกว่าเหมือนแบบมันแนบไปกับผิวเลิศมากนะคะเดี๋ยวเราจะลองดูแล้วก็มาสคาร่า Monsieur Big Mr. Big นั่นเองนะคะอยากลองมากเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก่อนไปไหนให้สเก็ตไปไหนคะลังโคมให้สเก็ตบอร์ดมาอันนึงข้างนี้ไม่มีอะไรข้างนี้เป็นสีดำธรรมดาสเก็ตบอร์ดก็ยังมีตัวย่อจะเปรี้ยวไปอีกโอเคค่ะกิจกรรมน่าจะสนุกสนานแน่นอนเดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนแต่งตัวแล้วเดี๋ยวว่ากันไปตื่นสายไปนิดนึงนะคะวันนี้ก็เช้าแล้วนะคะสำหรับจริงๆแล้วก็ต้องนับว่าเป็นวันแรกของ LA แหละเนอะเพราะว่าเมื่อวานมาถึงก็บ่าย 3แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากออกไปกินข้าวกับน้องๆที่อยู่ที่นี่นะคะก็วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกค่ะเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปคอนเฟรนซ์นะคะชื่อว่า Write Her Future นะคะกับ Taylor Hill ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากเลยค่ะว่าวันนี้ที่มาหรือว่างานเนี้ยอีเวนต์เนี้ยมันแบบมีอะไรบ้างคือเขาบอกว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นทรงไหนนะคะก็พยายามสวยแน่นไปก่อนระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดให้ขึ้นสเก็ตบอร์ดที่ให้มาก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าวันนี้ใส่ชุดค่อนข้างจะดูเรียบร้อยนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกับกระจกแต่กระจกที่นี่เป็นแบบเหมือนกระจกแบบขุ่นนิดนึงอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นน่าจะไม่เห็นชัดนะคะแต่ว่าใส่ซาร่านะคะง่ายๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างเริ่มที่งานตอนเช้านี้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกลางวันเนี่ยเหมือนว่าไม่มีอะไรมากนะคะเราจะกลับมาพักสบายๆอาจจะออกไปเดินเล่นอะไรแถวๆนี้นะคะแล้วก็เตรียมตัวไปงานตอนเย็นนั่นเองนะคะก็ตามโมเมไปค่ะว่าวันแรกวันนี้กับลังโคมนะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะโอเคก็สำหรับชุดวันนี้ของเรานะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะซาร่าทั้งเสื้อทั้งกระโปรงเลยนะคะก็ง่ายๆคือเขาขอ dress code มาว่าเป็นbusiness casual นะคะก็คือไม่เป็นทางการจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเลือกประมาณนี้มานะคะแล้วก็กระเป๋าก็เป็นโรยเวพัซโซนะคะอันนี้ไซส์ small สีน้ำเงินมันดูในกล้องเหมือนจะดำเนอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นสีน้ำเงินนะคะทั้งหมดนี้จริงๆเป็นสีน้ำเงินหมดเลยแล้วก็มีรองเท้าสีเนื้อเพื่อความยาวของขาเรานี่นะคะเรากำลังไป Little Beach House กับแบรนด์ Ambassador คนแรกของประเทศไทย คุณสุขวัญค่ะสวัสดีน้องๆนะคะก็ดีใจอ่ะโมเมมาด้วยไม่เหงาแต่พี่ขวัญแบบอยู่แป๊บเดียวเรารีบไปมากใช่คุณพี่ก็มีธุระต่อนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับทริปนี้ก็เลยสามารถที่จะร่วมงานกับลังโคมได้3ปาร์ตี้ด้วยกันก็มีเช้านี้ก็คือเป็นการลอนช์แคมเปญใหม่ล่าสุดของลังโคมก็คือ Write Her Future นะคะส่วนเย็นนี้ก็จะไปกับโมเมอีกนะคะเป็นงานปาร์ตี้Vanity Fair กับลังโคมร่วมกันแล้วก็จะเป็นงานพรุ่งนี้เช้าโมเมด้วยปะด้วยค่ะก็จะมีการลอนช์ลิปสติกใหม่ของลังโคมนี่ค่ะก็จะหลักๆเนาะของพี่ขวัญ3ค่ะโมเมอยู่ต่อพี่กับยาวไปในส่วนของพาเพลินก็ยาวไปอยากให้อยู่ด้วยอ่ะแต่แบบคิวทองเนาะต้องมีคิวทองนิดนึงอะไรค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าภารกิจของแบรนด์ Ambassador คนแรกของประเทศไทยของเราจะต้องทำอะไรบ้างตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อีเวนต์แรกนะคะนั่นก็คือ Write Her Future เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากของลังโคมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะมาพูดเรื่องรายละเอียดกันเนี่ยมาดูบรรยากาศก่อนนี่เราอยู่ที่ Little Beach House นะคะที่ Malibu วิวดีมากสวยมากนะคะ Well, they asked me when I was on one of my first photo shoots ever for Lancome to hold a sign and sign my name and explain to me what it was about. I was really humbled and honored to be able to be a part of something like this. I grew up reading and writing and loved it and still do. So for me, it's really just about being able to do whatever I can to help or promote this cause and
I really love the opportunity to be able to be a part of it with my beautiful, amazing Lancome family. So it's very exciting. วันที่2แล้วนะคะสำหรับการอยู่กับลังโคมที่ LA นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูการเปิดตัวลิปแลกเกอร์ตัวใหม่นะคะเดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ชุดก็ดูเป็นนักสืบนิดนึงก็สบายๆนะคะเพราะว่างานอยู่ที่โรงแรมไม่ต้องไปไหนไกลงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่างานข้างล่างจะเป็นไงค่ะYeah, for those of you that I haven't met before, my name is Lisa Eldridge. I'm a makeup artist and I'm the global creative director of Lancome makeup, which I've been doing for the last 3.5 years. And I got into makeup, for those of you that haven't met before, I sort of feel like I became a makeup artist when I was about 6 years old. I was one of those freaky little girls that takes all their mum's makeup, but I used to paint with it and draw with it, and I became just totally obsessed with makeup. And I didn't realise that you could do it as a job until I was 13 when someone gave me a book about makeup artistry, and it was this book by an actor in Broadway, and it was an old book, but it was him changing his face to all these different characters, and I was just blown away. Firstly by the transformation. I couldn't believe, age 13, that one man could change his face in all these different ways just with makeup. And secondly, I was like, wow, you can actually be a makeup artist, that's a job. So I was so blown away by that. And then I just started doing makeup for school plays, and I started getting into vintage makeup really young as well. I used to go to my grandmother's house and smell all the lipsticks that smelled really weird and try them out and stuff. So that's how I kind of got into makeup, and I became a kind of traditional makeup artist in the beginning. So I kind of went straight into the fashion industry and was doing lots of fashion shows and magazines and all that kind of stuff. And then I got my first gig as a product designer, and that was amazing. It was different brands, so I won't mention them. But the first time I ever went into a lab, and I was very intimidated because I didn't know anything about it, but I suddenly realised how creative it was. Cosmetic science is, I always want to say it's more creative than makeup, which sounds really weird because I'm a makeup artist and I love the creativity of it, but when you go into a lab and you work as a global creative director of a brand, you can say, okay, could we have a drone that flew in and dropped thing onto someone's face and it became this canvas, and then all the makeup dropped on top and then the makeup was done. I mean, you can just come up with stuff, and just try and challenge, if you like, the cosmetic scientists. And it's just such a creative side of the industry. So that's when I started to get really into cosmetic science. And back then, so this was 2000 when I first went into my first ever lab. It was the time that the 90s was such a big period for cosmetic science. It was the time when you could suddenly find a lipstick which would stay on but wasn't super drying like it always had been previously. So that kind of science has just come on leaps and bounds. And I remember back then saying to them, is there any way we could do a gloss that's pigmented but will stay on? And they were like, no, we haven't got there yet. There was what was called a blue sky project, and that's not that long ago. But there wasn't the capability and the technology to create what we're looking at today, which is effectively a pigment which the colour holds and the product itself really stays on. So I just really I guess I got very, very excited about cosmetic science, which is kind of geeky, but for me it's super creative, and I always say it's almost like the new rock and roll. And sometimes young girls come to me and they're like, oh, I love makeup, I might want to be a makeup artist, and I go, are you good at science? And they go, yeah. And I go,
be a cosmetic scientist. It's amazing. In fact, the first time I did, when I launched my blog years ago, I did a competition, like a giveaway, and the girl that won it was a girl in Lithuania, and she kind of won this thing where she could email me, and we had this conversation, and then she said she was good at science, and I said, become a cosmetic scientist, and I kind of ended up getting her into a college in London, and she now works for me because she's so incredible, and it's just such a lovely way to nurture someone. And she loves makeup, but she's also so creative with formula and ideas and all of that. And then kind of in the middle of all of that, I saw someone on YouTube like 8 years ago and went, oh my god, this is a game changer. This is amazing. I was so blown away by the first time I saw a makeup tutorial on YouTube, and I just couldn't believe that you could, you know, coming from a world of advertising really, where it's all about, you know, saying, oh, this product does this and this product does that, to actually see girls that really loved makeup and were passionate about makeup, trying makeup, talking about it, sharing with their friends, giving their honest opinion. For me, this was the most radical thing I've seen in the whole of my career, and I was just so excited about it. And I started making YouTube videos, which in the beginning was really weird because the people in the fashion industry were very snobby about it. They'd be like, oh, you're on YouTube, you know, why are you doing that? And I was like, because it's really cool. So I got into that, and that's kind of where I've ended up today. And since then I've worked with different brands. I can honestly say I'm as passionate about makeup today as I was when I was 6 years old and I first saw my mum's makeup and started drawing with it on paper. I just thought, wow, this is just, it's like magic, you know? Makeup is like magic. And my philosophy in terms of what makeup should people wear, I mean, obviously everyone has an aesthetic, but I'm all for everyone wearing exactly what they want. I just think that women wear makeup for themselves, they don't wear it for men, and that the more liberated women are, the more freedom they have, the more they experiment with makeup and the more they enjoy makeup. And this is definitely something that if we look back historically, you'll find that throughout periods, you know, since 125,000 BC to present day, whenever women have more rights and they're able to do what they want and enjoy their lives, they will adorn themselves with jewellery, with makeup, and men as well. And I think that's what's so nice about social media as well, that you're able to, you know, makeup has a really tribal element to it. And what I love about social media and about what all of you guys do is that, you know, you're able to go on and look at different looks and pick and choose, change your look, be inspired by someone, be inspired by someone else the next day. You know, it's just such a lovely time. You know, we almost take for granted how lucky we are now, because our grandmothers and great-grandmothers and beyond, you know, were told that makeup was a bad thing and you shouldn't wear it, and it was, you know, you're basically a slut if you wore it. And these days we can really experiment. Which brings me on to our amazing launch, which you haven't got. There's 30 shades. I'm afraid you've only got 20 of them, so some of them have doubled up. And the reason is because the colours, the last 10 shades aren't ready. I'm a real perfectionist about colour, and they're still in the labs. So you will notice that a couple of them are doubling up, but hopefully you can share those with your friends and your sisters and your families. So you've got a really beautiful, almost, you know, when I was talking about technology earlier on, this would have been my fantasy in 2000 to say to a lab, something which feels watery on the lips, but that actually creates a stain on the lips, that moisturises the lips and that stays on. Super lightweight texture that does almost feel like it's gliding in a quite watery way onto the lips, and it just doesn't have any dry down, so you'll feel that your lips are just super moist. You'll feel it set. You'll definitely feel it set because it has got volatile silicones in there, which is the thing that makes it last. But you won't feel that it'll dry down to like a tightness. It'll still feel moisturising. And in terms of colour, you can build up. It has quite a lot of pigment. Like this morning, I put the red one on.
kind of bright reds, and I then changed my mind. I was like, no, it doesn't look right with this sweatshirt. I don't want to wear it. So I wiped it off, and it left this lovely kind of like reddish stain. I then went over the top with 202, which is more of a beigey color. So I kind of have the red stain from the red one I put on first, and then I've got the beige one on top. So they really do, you can really build a color. You know, one layer will give you a transparent veil of color, 2 layers will give you more color, and so on and so forth. So it is definitely all about mixing up those colors and just adding the layers and just seeing where you get to. ออกมาจนถึงไหนก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เรามาอยู่ใต้ไฮเวย์เขาจะเอามาทิ้งหรือเปล่าอ๋อไม่ทิ้งนี่ไงWe see a red car the missing red car there it is นี่นะคะเป็นตู้คอนเทนเนอร์อะไรสักอย่างมาดูกันดีกว่าเราอยู่กันใน lab นะคะที่เมื่อกี้เราถ่ายรูปกันไปนะคะตอนที่งานนะคะแล้วก็เขาพาเราออกมาที่คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาล้างรูปของเราเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยรูปที่เป็นฟิล์มเป็นอะไรเงี้ยอินมากนะคะ